дистанционнай үөрэх. Оттон бары билэрбит курдук билиҥҥи үөрэх дьыла ураты буолла. Ол курдук оттон этэр буоллахха дистанционнай үөрэх киирдэ. Билиҥҥи эпидемиологическай ситуациянан балаһыанньа уустук. Ону тэҥэ оҕолорбут кыһалҕатыйаллара элбээтэ. Алтыһыыга буоллун, үөрэххэ буоллун. Онно даҕатан эттэххэ бэйэбит эмиэ үлэбит эмиэ удаленнай, ол эбэтэр биһи эмиэ дистанционно үлэлиирбит эбит. Ону кытта биһиги барытын тэҥҥэ тутарбытыгар ыарырҕатабыт. Дьэ биһи манна тугу гыныахпытын сөбүй? Биһиги бу буола турар ситуация иккис өрүтүн көрүөхпүтүн наада. Бастатан туран, биһиги дьиэбит условията, эйгэтэ чэпчэки уонна оҕоҕо сылаас буолуон наада. Кини иэйэн туран, үөрэн туран сылдьарыгар. Нэһилиэнньэҕэ буола турар ситуацияны биһиги оҕоҕо сөпкө өйдөтөрбүт наада. Кини ылынарын курдук гына уонна ону тутуһарыгар. Үһүс сүһүнэн буолар биһиги тэрийиэхпитин наада эбит оҕо муннугун. Кини үөрэххэ чэпчэкитик киирэригэр бу дистанционнай үөрэҕи сөпкө ылынарыгар кини муннуга уурар тээбириннэрэ, полкалара барыта баар буолар хааччыйыахпытын наада. Биһиги оҕобут уруогун, аһылыгын, бириэмэтин, бу эбии дьарыгын бириэмэтин эмиэ сөпкө аттарарбыт биһигиттэн эмиэ тутулуктаах. Ону биһиэхэ эмиэ плюска таһаарарга бу балаһыанньаны плюска таһаарарбытыгар наһаа туһалаах. Ону сөпкө туһанан хаалыахпытын наада хара маҥнайгыттан. Бу хайдах саҕалыыр даҕаны үөрэх дьылын оннук түмүктүүр. Ону эмиэ өйдүүрбүт наада. Оннук же кини адаптациятын ааһар. Кини бэлэмэ бу муннуга, бу дьиэтин условията барыта бэлэмэ суох буоллаҕына, кини эмиэ бэлэм буолара эмиэ ыраатан иһэр. Ону тэҥэ буоллар биһиги ыгылыйдыбыт, биһиги ыксаатыбыт даҕаны оҕолорбут эмиэ муналлар, ыксыыллар. Оннук түбэлтэ буолбатын курдук гына биһиги аһаҕастык кэпсэтиэхпитин наада, санаатын истиэххэ наада. Эн миэхэ наадаҕын, эн биһиэхэ наһаа күндүгүн, алгыс тылын этэн, холобура, сымыт курдук бүтэй буол, санаан барыта туоллун, үөрэххэр барыта үчүгэй буоллун, оҕом наһаа эрэллээх, наһаа үтүө киһи буолуо диэммин эрэнэбин диэтэхпитинэ, оҕоҕут эмиэ онно программаланар. Компьютер курдук, кини куукка курдук барытын ылынан иһэр. Уонна стресс диэн ис орган тас дьайыыга реакцията буолар. Ол иһин буоллаҕына оттон холобура олорон хааллахха киһи холобура движение хамсаныы суох буолла даҕаны застой барар. Ол аата биһиги стресскэ түргэнник киирэбит. Ол иһин биһиги хамсаныыны, оҕо хамсанарын хайаан да көҕүлүөхтээхпит уонна эбии дьарыктары холобура хамсаныылаах дьарыктары толкуйдаан кини бириэмэтин холобура сөпкө аттаран онно хамсаныыны киллэрэн биэрэрбит наада эбит. Холобура биһиги уол оҕоҕо мас хайыттарыыта буоллун, кыыс оҕону холобура дьиэ иһинээҕи үлэҕэ эбии Убаатахпытына эмиэ үчүгэй. Оҕону кытта бу дьарыктарбытыгар, биһи холобура бу аттарарбытыгар, бириэмэтин аттарар тэҥҥэ дьарыктанарбыт биһирэнэр, онно кини интэриэһэ оччотугар сүппэт. Ону тэҥэ оттон этэр буоллахха, бу манна Сүбэ быһыытынан тускар туһан диэн агрессияҕа туһалыыр эбит хамсаныы, спорт, санааҕа ылларыыга аһаҕас кэпсэтии, бэйэҕэ эрэллээх буоларга алгыс, ийэ алгыһа, төрөппүт алгыһа наһаа туһалаах. Кэпсэппэт буолууга, саҥарбат буолууга оҕо өттүттэн Уопсайынан дневник уонна сурук наһаа көмөлөһөр киниэнэн сурук. буоллахтарына илии сылааһа, имэрийии көмөлөөх буолар. Оҕоҕо телесная терапия. Оннуттан син кыра гимнастика эмиэ туһалаах. Оттон түмүккэ этиэхпин баҕарабын, бу буола турар ситуацияны биһиги плюска таһаарарбыт бэйэбититтэн тутулуктаах. Ол иһин биһиги билиҥҥи үйэ сайдыытынан төрөппүттэр, улахан дьоннор уопсайынан бу техника саҥа үйэ техникаларын баһылыырбыт биир наһаа наада. Уонна ону биһиги оҕолорбут конкурентноспособнай буолалларыгар сөпкө туһаныаххайын диэн ыҥырабын уонна бэринимиэххэйин. Оҕолорбутугар көмө буоларбытын.